Dyn ni wedi cyrraedd uchafbwynt yr holl gystadlu yn adran y Cobiau Cymreig tan gyfrwy y Pencampwriaeth. Meirion Evans a Nathan Arnold y Beirid wedi gweithio yn diflino trwy'r bore. Mae Nathan Arnold yn enwedig yn do wedi Marchogaeth dros hanner cant y bendant o geffylau trwy'r bore. Y blws o webi gyda fi fan hyn, mae Heredd Cynwal a Rob Jones, ac dyn ni wedi gwylio'r cyfan yn do. Ni wedi tymlo bob cam. Ni wedi tymlo bob cam, a bob parchu Nathan Arnold yna wedi gwneud jobyn bach arbennig, ond wrth gwrs y penderfyniad mwyaf pwysig sydd fel ane nawr, ond... 6 sydd yn y cylch, y cyntaf ail o'r 3 dosbarth. A maen nhw'n trafod, ydych chi'n gweld nhw'n trafod ar hyn o bryd, a nhw'n gallu gweld Nantwood Solomon enillydd y dosbarth yn adferch sydd yn cael ei trafod ar hyn o bryd. Ei atgofio Renfawr The Mystic yn enillodd y Meirch ac Abergavenny Falmai y Cesig. Be sy'n taro fi trwy hyn, mae ambell un sydd wedi bod yn ail, falle wedi mynd bach yn well yn yr Pencampwriaeth fyna. So, felly mae'n ail gyfle weithiau i'r cyffylen, dwi? Wy'n gallu gweld un o'n i'n ffansio, ond gewn ni weld. Nantwood Solomon sy'n mynd ar Pencampwriaeth. Abergavenny Falmai yn Is Pencampwr. Llawn gyferchiadau mawr. Odi, Solomon yn batrwn o poni, ti'n gwybod yn y farn ni, ti'n gallu gweld fe ath yn dda, ond fi'n gweld Meirion Evans y beirniad mewn llaw yn hoff iawn o'r patrwn y ceffyl hyn wedyn ni. Wrth gwrs, yn debyg bod yn taith fysa Meirion yn licio allan ar march Gwynfaes Culwch. March un wrth gwrs, wir. A'n amlwg wedyn bod y patrwm o ceffyl yn dod trwyddo. Y Gio Wobr yn mynd i Pencampwr llynedd Abergavenny Falmai. Bydd Marchogaeth gen Claire Parsons. Y Marchogaeth teulu cariad Claire, Jonathan Batt. Wir, dyna beth oedd adran da yn y farn ni. Bleser gweld siwd gwmni da. Pencampwr, yr adran i'r Cobiau Cymreig tan gyfrwy yn mynd i Nantwood Solomon. Dan berchnogaeth Miss Katie Common. A llongyfrychiadau mawr iddi hi wedi curo sawl ceffyl arbennig o dda heddiw. Ac ceffyl sydd yn cyfro'r ddeiar ac yn amlwg yn mwynhau ei swydd. Symud yn dda tu ôl, David, mae'n rhaid gweud gyda'r ceffyl hyn, a fe'n symud ar bob dos. A mae hynna'n nodweddiadol o stoc Gwynfaes Culwch hefyd i fod yn deg. Odi.